Nyob zoo tag nrho cov phooj cov ywg sawv daws na. Hnub no kuv coj peb mus saib hluas nkauj da dej uas yog nyob rau sab Moos Noos Hej na. Txiv no kuj yog ib txhia hluas nkauj, los yog cov nyuam hluas nkauj nyuam qhuav loj xwb. Cov no kuj yog hais tias ntxim hlub tas zog na. Xws li tus nyob rau ntawm tus ntsia ntsia tuaj tim no yom, kuj zoo nkauj tas zog na, tus ntxhoo khaub ncaws no. Kuj yog hais tias loj siab plaub hau los ntev thiab na. Hluas nkauj xeev Khuam ces yeej yog hais tias zoo nkauj tas zog na. Leej twg muaj siab xav tau coj mus ua nyab tua na, xaus tib pab sexy xwb na, xaus Xiav Khuam no na. Txhob siab deb na. Sab Moos Noos Hej kuj muaj hluas nkauj coob thiab. Leej twg txaus siab tej zaum kuj tus nqi nyaj yuav tham haum thiab na. Tej no xwb ces xws li teb li chaw xwb thiab ntag. Leej twg muaj siab los thiab muaj tub los yeej meem coj tuaj ntawd na. Kam noj kev haus ua tshoob ua kos kuj xws li teb zoo li chaw thiab na. Kuj tab tom ho dhau qhov no, leej twg tib thiab ces tas lawm ntag lauj, tsis muaj hluas nkauj lawm. Lawv tsuas cav nkauj Hmoob xeev Khuam xwb na. Muaj siab txhob ua siab deb, tsis tham tsis hais lus nrog yeej tsis paub na. Qee zaum luag yuav kuj yuav tsis tib yus npaum cas thiab. Qee zaum lawv tseem ntshaw yus tseem caum yus los kuj muaj na. Yog muaj siab hlub hais lus sib haum, hluas nkauj hluas nraug ces ua li hais na, sib yeem txaus siab, sib hlub lawm ces mus ua ke tau na, koom siab koom ntsws, txawm noj mov zaub tsuag, noj mov ntse dej, ntxuag thov paus tauj dub xwb los yeej qab ne yog yus tus. Ua li lawv cov laus yav thaud hais na, tus yus hlub tus yus nyiam lawm mas txawm ib hnub no yuav haus peb diam dej xwb los yeej tau na. Yog li ntawd yuav xaiv hluas nkauj xaiv poj xaiv sev ua tib zoo xaiv txhob ua siab deb tuaj rau sab Moos Noos Hej na. Yog li ntawd ua tsaug ntau rau txhua leej txhua tus, peb mam li sib ntsib dua. Ua tsaug.